Le ngqungquthela iququzelelwe inkonzo yesipolisa, abahlali bafumene ithuba lokuvakalisa imbilini yabo. Akho nto ibuhlungu njengokuba umntwana wakho onzakala emva koko unikwe 1.5 yokuba uvala umlomo xa ungayithathi inikwe ipolisa, naxa uyokuvula ityala kuthiwe akho tyala kuba akho monzakalo omkhulu. Siyayazi indlu ethengisa iziyobisi apha, kodwa xa kuyoqoqwa akufunyanwa kwanto. Kutyholwa amapolisa nabezopolitiko ngokuphembelela oludushe. There is political leaders here. We are using dead gangsters. But it's never spoken, it's always spoken only about Bokos and Qaedas. Let's come out with the culprits. Kukho abezopolitiko abasebenzisa imigulukudu ukudala uqhushululo xa befuna ukususa umuntu othile elulawulweni. Kodwa aziphandwa ezo ziganeko. Ilungu leqela le-Qaeda lithi oludushe belinyanzelekile ukuze kusonjululwe imiba yolwaphulo mthetho eqhuba kule ngingqi. For the last 4 years, harasiwa ngemaboko. Kule minyaka igqithileyo oko siphiliswa kabuhlungu iBoko Haram beqokelela imali kuthi kwavalwa nomasipala kuba benikwe imali libhunga besetyenziselwa nokuphazamisa imisitho yezopolitiko. Ukuvula kwethu i-Qaeda sasingafuni ukungena kulwaphulo mthetho. Usekela mphathiswa wamapolisa uthembise ngelithi aza kuthathelwa amanyathelo amapolisa abandakanyekayo kolu lwaphulo mthetho. Those who believe that they cannot continue to wear this uniform, this blue uniform, by doing things that they know is illegal to do, we will give them the uniform they deserve. Nanjengoko kubonakala ngathi kubuyisela uzinzo kule lokishi yaseJoubert, enye yeenkokheli ze-Qaeda etshiselwe imoto nekutyholwa ngokuba itshiswe iBoko Haram ithi iyafuna kubuyiselwe uxolo kule ngingqi.